Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:08 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran ka News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB. GB Garantisadong Bareta. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang samuyang chief reporter si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, compadre, marhay na hapon. Please go ahead. Sinong available tabi pa rin nald? Si Angel? Sige. Chief Jim, taod-taod na lang. Maridial kita kay Mariconnect. Idiretso taan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Babalikan ta si Angel pagkatapos na ma-reconnect ang linya. Available ba yung First District si Pading Jomar Bien? Sa First District kita? Or pakisignal na lang kung sisa ang available tabi, ano? Sige. Idiretso ta mo ng detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Pading Jomar Bien. I-try natin ang connection. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga tarantabay, dai na inagi sa burutuhan ang pagpipili kan chairmanship kan mga komitiba sa bagong sanggunian panglungsod kan Tabaco durante sa ginibong inaugural session kasubagong aga. Sa pagpresentar kan chairmanship, ang sulamenteng ginibo na sana dahil ang pre-arrange na iniiyoan binasa na sana ang mga enot ng napag-urulayan na chairmanship kan lambang komitiba asin matapos na mabasa ni Gabos inaprobara na kan bilog na konseho sa naunang bita na pagpipili o sa naunang bita na lista daiman na 0 ang duwang nasa oposisyon asin natawan man ng chairmanship ang mga ini sa regular committee mantang igwaman sa special committee. Ang pagpipili ginibo sa laog kan inaugural session na nagdurar ni halos 5 oras sa enot kaya iyuan mga pahayag o inaugural speech sa ni Vice Mayor Glenda Ong Bongao kasaba pati naman ang mga ilihiduman na mga bagong opisyales kan sangguniang panglungsod kan Tabaco. Nagtauman sa iyang pahayag si Mayor Ray Bragais asin matapos ang gabos na mga pagpapahayag kan mga bagong ilihidong opisyales sa nagkaigwan ng lunch break dangan dumana pinunan ang regular na primerong inaugural session o primerong session kang sangguniang panglungsod kan Tabaco kung saan nagkapiraman na mga agenda na tukar hasundo kasabay na digdian pagpipili kan mga chairmanship. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much sa Pading Jomar. Mientras tanto, diretso kita kan detalyes kan bareta sa lado lokal. Okay na ang linya ni Angel Mustaza.
Angel, good afternoon. Please go ahead. Marhay na hapon, Sir Pio, sa mga dugang tanga Bareta, ipinangapudan asin ipinaramdom ni Maritime Industry Authority o Marina Bicol, Regional Director Attorney Maximo Banyares sa mga Bicolanong seafarers na ugalion na i-check ang mga manning agency o company na planidang laugan kung ini unrehistrado o asin akreditado kan sa indang opisina. Sa pagkipaghuron kan Disa Jabinus kay Banyares, sinabi kay ini na ang mga manning agency asin company ang kaipuhan na nagsasubmit sa inda kan mga kaipuhan na dokumentos para matawan ini ni akreditasyon bago man ini i-akreditar kan Department of Migrant Workers o DMW. Ipinaliwanag ni Banyares na importanteng marahay na masiguro na akreditado ang mga manning company para masiguro ang kaligtasan kan mga seafarers na maluwas sa nasyon asin maibitan mabiktima ni scam. Para naman sa mga pamilya o sa mismong seafarer in kaso may problema o concern arog ka na problema sa hours of work, compensation asin iba pa na dai magduwa-duwa na magpaabot ng informasyon asin reklamo sa Marina dahil sa makaskas sinda nga maaktibar digdi. Sinabi ni Banyares na sa indang opisina ang bukas sa pagtaon ng asistensya asin tabang na maikonektar sa tamang ahensya kan gobyerno ang mga problema kan mga seafarers hali sa Bicol Region. Mga dugang tapang Bareta hali sa luwas si Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal padagos ang preparasyon kan DSWD tanganing tabangan ang mga maaapektaran kan posibilidad na pagsabog kan Bulkan Taal. Kasabay ini kan paglangkaw kan seismic activity sa Taal Volcano na posibleng dahilan kan pagpus nga kaini. Sigun kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao kan Disaster Response Management Group nakamonitor an sa indang disaster response team sa Central Office asin Field Office kan Calabarzon. Nakahanda naman ang DSWD Field Office Calabarzon kung saan igwanin 200,000 mahigit na karton nin family food packs asin mahigit sa 13,000 na non-food items ang nakabugtak sa manlain-lain na storage facilities. Nakaantabay naman ang mga miyembros kan Quick Response Team kan Disaster Response Management Bureau para sa anuman na oras na mga ngaipo nin pag-deploy. Mientras tanto, pinagkonfirmar kan Malacanang ang ipinaapod kan Department of Foreign Affairs o DFA si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Zilian katakod ang ipinaluwas na sanction kan China laban kay dating Senador Francis Tol Tolentino. Si Tolentino nakaban ngunyan na makalaog sa mainland China pati sa Macau asin Hong Kong dahil sa iyang makusog na paninindugan sa paghururon manungod sa West Philippine Sea. Sigun sa DFA, ang pagkaagning padusa laban sa sarong ilihidong opisyal na pigibusan sa iyang responsibilidad anda ay nakauyon sa prinsipyo kan mutual respect asin dialogue na pundasyon kan relasyon kan duwang nasyones. Pinagirumduman kan DFA si Chinese Ambassador na importante sa Pilipinas ang diretsos kan kada saro sa pagpapahayag. Nanindugan ng DFA na padagos kaining ibubusol ang pagresolber kan mga pagkakaiba sa paagi ng diplomasya asin dialogo kung saan nag-aasa man ini sa padagos na konstruktibong kooperasyon kan China para sa mas hararom na pagkakasinabutan kan duwang nasyon. Mabueltan detalyes kan mga Bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal nangapudan an Malacanang sa publiko. Napabayaan mo na ang Departamento de Justicia nagibuhon an sa indang trabaho katakod kan mga nawawarang mga parabulang. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, dai pa muna sa ngunyan makakapagtaonin detalyes ang lado kan palasyo manungod sa estado kan kaso, partikular na ang informasyon in koneksyon kon pirang pulis asin politiko an invuelto sa nasabi ng krimen. Dagdag pa niya na pigre-render kwenta na ninda ini sa DOJ dahil pig-imbestigaran na ini kan ahensya sa presente tanganing makabilog nin magabat na kaso sa mga pinagtuturong nasa likod kan krimen. Sa may takod pang bareta, padagos na ang pinagibong investigasyon asin verifikasyon kan Philippine National Police may kinaaraman sa posibilidad na bako sana sa Taal Lake. Posibleng itinapok asin ipiglubong ang mga bangkay kan sobra sa sanggatos na nawawarang parabulang. Sigun kay PNP Chief General Nicolas Torre III, ipinairaron pa sa o kaya pigpapairaron pa sa verifikasyon ang impormasyon na may nagkaperang pinagasabi na sinulo an ibang parabulang mantang an iba naman ipiglubong diretso sa daga. Sinabi pa kan hepe na posibleng bako sa nasa Taal Lake ang ginamit na disposal site para sa mga bangkay kan mga parabulang asin may mga partikular na sindang lugar na pinag-iimbestigaran. Nagsayumamo na ang hepe kan pulis na unambitan ang mga lugar na sa indang pinagibuhan kan verifikasyones tanganing masiguro na dai mabulilyaso an sa indang
investigasyon. Sa may relasyon pang bareta, makikipag-coordinar man sa giraray ang NBI kay alias Totoy maski pa nag-retract o nagbawi na ini kan enot niyang pahayag na may mga opisyal sa NBI na invuelto sa mga nabawarang parabulang. Sigun kay NBI Director Jaime Santiago, naugma siya sa ginibong pagbawi kan whistleblower na si alias Totoy. Sinabi pa niya na malinig ang NBI kung kaya nagibo niyang agyaton ini na iluwas ang mga pangaran kan mga pinagsabi niyang may kinaaraman sa missing sabongeros. Magirumduman na sinabi kan whistleblower na sa NBI naghagad nin Q o ning signal ang Philippine National Police para gibon ang krimen na makusugman na pinahimutikan kan ahensya. Sa iba pang detalyes kan bareta sa giraray na mabuelta sa The Hague, Netherlands sa Hulyo 23, si Vice Presidente Sara Duterte tanganing bisitawon ang sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni VP Sara na pinagmamaximize niya ang grant kan detention unit na 4 na beses kada semana pwedeng bumisita. Pinagkonfirmar naman kan Vice Presidente na nagbawas ang timbang kan dating Presidente mantang nasa detention facility kan International Criminal Court sa nasabing nasyon. Tinaawan doon ni VP Sara na dahil ini sa kawaaranin gana na magkaon dahil sa mga nangyayari asin bako Filipino food ang pinagpapakaon kay dating Presidente Duterte. Matatandaan kan Marso nagbiyahe si VP Sara pasiring sa The Hague matapos na arestaron ang sa iyang ama asin idinara sa ICC dahil sa kasong crimes against humanity. Mientras tanto, mauli nin Pilipinas si dating presidential spokesman abogado Jairo Roque sa oras na matapos na ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang pinagkonfirmar ni Roque sa tahaw kan pighapang kaining kontrobersiyas asin kaso. Sigun sa dating palace official, dai niya mapapatawad ang presenteng administrasyon dahil napareho siya sa iyang pamilya dahilan kan ginibo sa iya. Sangun niya nasa Netherlands si Roque para sa request kaining asylum. Pigrekomendar kan samahang industriya ng agrikultura o SINAG ang pagtaonin subsidiya kan Departamento de Agrikultura tangani makatabang sa mga paraoma na sobra-sobrang pigbabarat kan mga rice trader. Sigun sa informasyon, nag-aagrangay na ang mga paraoma sa Bulacan dahil pigbabakal na sanaan sa indang ani sa kantidad na 7 pesos kada kilo na haros kasing presyo na sana kan darak. Sigun kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, nagpadara na sindaning asistensya sa mga paraoma kan Bulacan asin Tarlac. Nakapagpadara naman sindanin mga truck tanganing hakuton ang mga inaning paroy kan mga paraoma. Alagad 5% sana ang kaya nindang bakalon dahil panunaan sa indang mga bodega. Dahilan kay ni pigsuwestyon ni Jason Kainglet, Executive Director kan SINAG, na kung kakayanon dapat magpanaw ang DA ning 5 pesos at 6 pesos na subsidiya tangani day mawaran ning gana ang mga paraoma na magtanom nin paroy. Ultimong detalyes kan bareta, mahigpit na ipinagpagirumdong kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga operator kan public utility vehicle na sumunod sa tamang kapasidad kan pasero susog sa Anti-Sardinas Directive ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Sigun sa LTFRB katuyan kaini na siguruhon ang kaligtasan asin marhay na biyahe kan commuting public. Sa irarom kaini ang mga AUV asin UV Express iyon dapat sagkod sana sa siyam sagkod sa 12 na pasahero depende sa modelo, mantang ang mga jeepneys and modern jeep sagkod sana sa 32 na pasaheros. Ang mga bus naman pwedeng sumubra sa 50 pasaheros pero bawal ang nakatindog sa long trips. Katod kaini nagpatanig ang LTFRB na mahahampang sa magkakanigong multa o suspensyon ang mga operator na di masunod sa nasabi ng direktiba. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa pamayo asin na supervision ni News Director Mardila.
Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, and Mega Force Patrol. Padingnald Baldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika,